بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай дуьйцуш дара хӀусамнанна а, хӀусамдена а юккъахь долу хьакъаш. ТӀаккха хӀусамненан хьакъашах ду хӀусамдас кхочушдан дезаш долу إعفافها بالوطء. И зуда хьарам долчух ларъяр, цуьнца юкъаметтиг лелаярца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара Джабире: «تزوجت, зуда ялийний ахь?» аьлла. «قلت نعم», ас элира: «Ялийна», аьлла. «بكرا أم ثيبا», то есть йоӀстаг ю ахь ялийнарг, я марехь хилларг ю ахь, йиснарг ю ахь ялийнарг. «قلت بل ثيبا», ша элира, мелхо йиснарг ю ша ялийнарг. قال, элчано элира: «أفلا جارية تلاعبها وتلاعبك؟» ТӀаккха жиманиг хӀунда ца ялийра ахь, йоӀстаг хӀунда ца ялийра ахь, хьо цуьнца ловзар волуш, и хьоьца ловзар йолуш? «قلت إن لي أخوات», ас элира, баккъала а сан йижарий бу, «فأحببت أن أتزوج امرأة تجمعهن وتمشطهن». Ткъа суна лиира-кх царна тӀе зуда яло, царна тӀе йоккханиг яле, уьш вовшахтухур болуш, царна ехка хьокхур йолуш, «وتقوم عليهن», церан гӀуллакхе хьожур йолуш йолу. قال: «أما إنك قادم، فإذا قدمت فالكيس الكيس». Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо цӀа кхаьчча, тӀаккха ахьа хӀур йила ахьа كيس الكيس. То есть и боху ду Ӏелим наха, يعني الولد, то есть доьзалхо хуьлу агӀо лелаелахь, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабире. ТӀаккха иштта Ибнул АӀрабис аьлла: «الكيس الجماع». ТӀаккха иза юкъаметтиг лелаяр ду иза зудчунца. То есть цуьнца юкъаметтиг лелаелахь, доьзалхо хилийтархьама. Цундела хӀусамнана дӀадала дезаш долу хьакъ ду. Иза стаг, масалана, шен гӀуллакхана сагатдеш, тӀаккха хӀусамнана сагатдеш ца хилча, цу агӀорра цо деш дерг чӀогӀа зе ду цу хӀусамнана. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «فإن لجسدك عليك حقا». Хьайн дегӀан дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна хьан, «وإن لعينك عليك حقا». Баккъала хьайн бӀаьрган дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна хьан, «وإن لزوجك عليك حقا». Хьайн хӀусамнанна а дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна хьан, аьлла. Иштта Абу Жухьайфата боху: «آخى النبي عليه الصلاة والسلام بين سلمان وأبي الدرداء». ТӀаккха Алла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Меккера Мединате хӀижрат динчу хенахь, вежаралла тесна хилла дуьххьара Салманна а, Абу Дардана а юккъахь. «فزار سلمان أبا الدرداء». Салман Абу Дарда волчу веара. «فرأى أم الدرداء متبذلة». Умм Дарда гира цунна тиш елла. «فقال لها: ما شأنك؟» Салманас элира цуьнга: «ХӀун ду хилларг?» аьлла. «قالت», цо элира: «أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا». Хьан ваша Абу Дарда хӀокху дуьненахь цхьанна хӀумане хьашт долуш вац-кх иза. То есть дуьне чӀогӀа дӀатесна хилла ву Абу Дарда. «فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما». Абу Дарда хьа а веана, Салманан яа хӀума йира цо. «فقال: كل», цо элира: «Яахь», аьлла. «قال: إني صائم». Элира хӀокхо Абу Дарда, ша марха кхобуш ву аьлла. «قال: ما أنا بآكل حتى تأكل». Ас юур ма яц, ахь соьца яаллц, аьлла. То есть суннат марха кхобуш хилла иза. Цуьнца вахьа а хиъна йиира цо. «فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم». Буьйса тӀееанчу хенахь Абу Дарда шен къиямул-лайл, буьйса денъеш ламаз дан дӀахӀоьттира иза. Салманас элира цуьнга: «نم, дӀавижа», аьлла. ДӀавижира иза. Цул тӀаьхьа юха а хьалагӀеттира Абу Дарда, юха а элира Салманас: «ДӀавижа», аьлла. Цул тӀаьхьа буьйса чаккхене яхале хьалагӀеттира иза. Буьйса чаккхене яхале Салманас элира цуьнга яхачул тӀаьхьа: «قم الآن, хӀинца хьалагӀатта хьо», аьлла. «فصليا», ламаз дира цаьршимма. Цул тӀаьхьа элира Салмано цуьнга: «إن لربك عليك حقا». Баккъалла а хьайн Далла хьакъаш ду ахь кхочушдан дезаш. «ولنفسك عليك حقا», хьайн дегӀан хьакъ ду ахь кхочушдан дезаш. «ولأهلك عليك حقا», хьайн доьзална а ду ахь хьакъ кхочушдан дезаш. То есть хьайн хӀусамнанна а ду ахь хьакъ кхочушдан дезаш. «فأعط كل ذي حق حقه», хӀора а дӀадала дезаш долчу хьакъан, хӀора а хьакъ кхочушдан дезачун хьакъ дӀало, кхочушде иза. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Абу Дарда веара Ӏуьйранна элча волчу, فذكر ذلك له, Салмана шега аьлларг хьахийра цо элчанга. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, ткъа элчано элира: صدق سلمان, бакълийна-кх Салман, аьлла. ويؤخذ من هذه الأحاديث, вай хьахийна долчу хӀокху хьадисашах вай хьаоьцу далил, ومن الأدلة الآمرة بحسن العشرة, дика Ӏе зударшца дика ваха бохучу юкъадогӀуш ду, أن من أعظم حقوق الزوجة الواجبة على الزوج الجماع. Уггар доккха долуш долу хьакъ зудчун стаг кхочушдан дезаш дерг, иза цуьнца юкъаметтиг лелаяр ду-кх иза. ТӀаккха стаг шен гӀуллакх кхочушдаьлчхьана, шен гӀуллакх кхочуш хилчхьана сихвала везаш вац иза, хӀусамненан хьакъ цо кхочушдаллалц, цунна цунах кхоччуш тоам хиллалц. Иштта кхин а хаа дезаш дерг хӀун ду, иза зудчунна цо юкъаметтиг лелочу хенахь, цо нагахь санна шен дегӀ лардархьама, шен хӀусамнана хьарам долчух лардархьама шаьшшимма, иштта нийят бер хилийтархьама, шайн доьзал хилийтархьама, и элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, садалийтархьама. Цара иштта эцу нийятца дичи, цунах а царна ял а хуьлу цу тӀе. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «وفي بضع أحدكم صدقة». ТӀаккха аша цхьаъ волчо жимаӀ дича, то есть шен хӀусамненаца юкъаметтиг лелийчи, цунна сагӀа делча санна ду цунна аьлла. «قالوا يا رسول الله», сахьабаша элира цецбевлла: «أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟» ХӀай Делан элча, тхох цхьаъ волчо шен шахӀват кхочушдича, цунна ял хуьлу-кх? قال, элчано элира: «أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه فيها وزر؟» Эцу стага и шен шахӀват АллахӀа хьарам динчу агӀор дича, кхочушдича, къа хир дарий цунна аьлла. Цо, масалан, зина дича, къа хир дарий цунна аьлча. Хир дара аьлла цара. «فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجرا». АллахӀ Дала хьанал динчу агӀор цу стага и шен шахӀват кхочушдичи, АллахӀа цунна ял дӀаяздеш ю. Нававис аьлла: «وفي هذا دليل على أن المباحات تصير طاعات بالنيات الصادقات». Баккъала хӀокху аятехь, то есть хӀокху хьадисехь далил ду, мубахь долу, основа шен магийна долуш долу хӀуманаш, уьш АллахӀан герга вуьгуш волу, муьтӀахь хуьлуш долу Ӏибадаташ хуьлу цунах, маца нийса хир долу нияташ стага хилчхьана. «فالجماع يكون عبادة إذا نوى به قضاء حق الزوجة ومعاشرتها بالمعروف الذي أمر الله تعالى به». ТӀаккха иштта стаг ву шен хӀусамненаца юкъаметтиг лелор а Ӏибадат хуьлуш ду иза. ХӀусамдена а ду, хӀусамнанна а ду, маца цаьршинна ният хилча, масалан, я хӀусамден ният хилча, ша юкъаметтиг лелочу хенахь шен хӀусамнанна шена ша и АллахӀа шена тӀедиллина долу хьакъ кхочушдар. Цуьнца дика вахар бохуш долу, АллахӀ Дала омар дина долуш хӀума, и кхочушдархьама цо и гӀуллакх дича. «أو طلب ولد صالح». Я, масалан, шен дика хила йолу тӀаьхье хилийтархьама цо и гӀуллакх лелийча, «أو عفاف نفسه أو عفاف زوجته», я шен дегӀ а, шен хӀусамнана а хьарам долчух лардархьама цо и гӀуллакх лелийча, «ومنعهما جميعا من النظر إلى الحرام أو الفكر فيه أو الهم فيه», я стаг, масалан, и гӀуллакх лелийча, хьарам долчух шен бӀаьрг ларбарна, ойла ларъярна, тӀаккха, «أو غير ذلك من المقاصد الصالحة», иштта кхин долуш волу дика хила йолу Ӏалашонца цо и гӀуллакх лелийчи, цунна АллахӀ Дала дӀаяздеш шен ял ю-кх цо сагӀа делча санна. ТӀаккха иза АллахӀан къинхетам бу. АллахӀ Дала и зуда яло магар совнах, цуьнца юкъаметтиг лелор магар совнаха, цул совнах АллахӀ субхьанаху ва таӀала и стаг шен дика нияташца и гӀуллакх лелийчи, шен шахӀвате кхочушдеш волушехь, цунна АллахӀ Дала Ӏибадат дича санна, сагӀа делча санна ял хуьлуьйтуш ю цунна. Иштта кхин цхьа хӀума а ду хаа дезаш хӀара хьахийначера. ТӀаккха АллахӀ Дала баха: «نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم». Шун зударий шу кха ду боху АллахӀа, шайна кхах кхета шайна лиъначу хенахь кепара а. Оьрсийн маттахь аьлча, масалан, ваши жены являются пашней для вас. Приходите же на вашу пашню, когда и как вы пожелаете, боху АллахӀ Дала. То есть, и зударий, ахь, масалан, синтар дӀадоьшу, я хьалайолуш муьлхха хӀума дӀайоьшу кха санна, Иштта, масалан, зудчуьнца юкъаметтиг лело магийна АллахӀ Дала. «فأتوا حرثكم أنى شئتم», шайна ма-луъара, шайна луъучу кепара боху АллахӀ Дала. Именно доьзал дуьнен чу волуш волчу бехке метте, масалан, оцу агӀора хӀусамден юкъаметтиг лело йиш ю, шен хӀусамненаца муьлххачу агӀо ерзийна. ТӀаккха вуьшта олуш иза, эхье далахь, динехь дерг дӀа ца аьлча ца долу. ТӀехьа агӀор зудчуьнца юкъаметтиг лелор иза даккхий къиношха ду иза. Шен хьокъехь даьхкина хьадисаш долуш. «إن الذي يأتي امرأته في دبرها لا ينظر الله إليه», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъалла шен зудчуьнца оцу метте юкъаметтиг лелош волу стаг АллахӀ Дела хьожур вац цуьнга аьлла. Цундела оцу хӀуманах генавала веза бусулба стаг. Иштта зудчун, масалан, ламаз дан ца мегаш йолу хан, цӀий догӀуш йолу хан, эццехь а зудчунца прямой контакт эр ду-кх вай, иштта юкъаметтиг лело мегар дац цунца. Амма цунна дегӀаца самукъадаккха мегар ду цунна, именно юкъаметтиг ца лелош. Иштта хӀусамдас шен хӀусамненан хьокъехь кхочушдан дезаш долу ду: «ألا يتخونها ويلتمس عثراتها». Бусулба стаг хила везаш вац шен хӀусамнанна иза ямарт хеташ, тӀаккха цунна гӀалатлонаш лоьхучарах. Хьадисехь ма-дарра: «نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم», Элчано нахью дина: «أن يطرق الرجل أهله ليلا». Буьйсанна неӀ еттар, буьйсанна неӀ еттар шен доьзална, то есть буьйсанна иза вар, «يتخونهم», царах ямарт хеташ уьш, цаьргара цхьа уьш ямарт хеташ, цаьргара цхьа гӀалат даьлла хеташ, «أو يلتمس عثراتهم», я церан гӀалатлонаш лоьхуш, буьйсанна тӀаьхьа слежкаш йо ша бохуш, и хӀуманаш леладар, иза мегаш доцучух ду. ТӀаккха даьлла бахьана а доцуш, хила йиш йоцуш, тӀаккха цхьа а зудчун, масалан, и хӀума шегара даьлла, я цхьа гӀалат туьйлуш ю иза, я цхьа хӀокхунна вон ойланаш хиллал, иштта а йоцуш зудчунна, цунна иштта, масалан, и хӀумаш леладар дика доцучух ду, Элчано нахью динчух ду. Иштта цунна хьакъашах ду, эцу хӀусамненан, хӀусамдас кхочушдан дезачух: «ألا يمنعها من الخروج إلى المسجد». Иза маьждиге яхарх юха ца еттар. «إذا أمنت الفتنة عليها أو بها». Нагахь санна цунна я цунах фитан хир дацахь. Цунна фитан хир далахь, я цунах нахана фитан хир далахь, тӀаккха мегаш ду иза маьждиге ца яхийта. Ткъа Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا استأذنت امرأة أحدكم إلى المسجد فلا يمنعها». Шун хӀусамнанош цхьамма пурба даьккхича маьждиге яха, юха ма тохийла цига аьлла. Ткъа вай хьалха хьаха ма дара иза, и маца ду нагахь санна и зудчун, цунна фитан хир дацахь, цунах фитан хир дацахь. ТӀаккха амма цунна фитан хир далахь, я цунах нахана фитан хир далахь, тӀаккха мегар дац, масалан, хаза Ӏожайо хӀума а тоьхна, вай хьалха хьеха ма дарра, иштта араялар хьарам ду цунна. ТӀаккха я краситься а дина, я бӀаьргаш кхунна тӀехуьттур болуш, цо тиллинарг хьиджаб елахь а, цунна бӀаьргаш нехан тӀехуьттур болуш, масалан, кхунна хазаллийна, тӀаккха тӀехволучарна, маьждиге богӀучарна, цунах фитан хир далахь. Иштта хӀуманна тӀаккха мегар дац иза. ТӀаккха мегар дац цига ихийта уьш. Юхатоха тӀаккха бакъо ю церан. Амма нагахь санна зударий шайн отдельно чубоьлха, арабовла а божаршца, иштта, масалан, вовшах гур боцуш, ткъа зуда шен тӀедуха дезаш ма-хиллара шариӀатехь ма-дарра духар долуш. Иштта хьал далахь, юха ма тухийла и цига боху. Цундела и цига яхар, юхатухар макрух ду, нежелательно ду иза. Амма Ӏаишато ма-аллара, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана болуш болу зударий гинехьара, то есть Ӏаишато шен заманахь берш буьйцу, субханаллах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиге бахкар нахью дийр ма дара царна, Бану Исраил зударшна магийна ма ца хиллара аьлла. Иштта аьлла Ӏаишато. Цундела и хӀума лардеш хила деза, тӀаккха хӀусамдас иза маьждиге яхийтар дика ду, нагахь санна цигахь хуьлуш цунна зе дацахь, я цунах хуьлуш зе дацахь. Дин Ӏамадайта, тӀаккха иштта хӀуманна дика ду. Амма эладита дуьйцуша, мелхо хӀусамдена дуьхьал а юьйлуша, иштта хӀума лелош далахь, шен чохь бакъахь ю. Иштта дика долчу хӀун ду, إذا سافر وقضى حاجته فيستحب له أن يعجل في الرجوع إلى أهله. Стаг нагахь санна новкъа ваьлча, иза новкъа ваьлла цхьанхьа вахча, шен хьашт цигара чекхдаьлчи, цо сихо яр юхаверзар шен доьзале, иза мустахьаб ду, дика долчух ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «السفر قطعة من العذاب». Некъ бар иза Ӏазапах цхьа дакъа ду иза. «يمنع أحدكم طعامه وشرابه ونومه». ХӀунда аьлча иза некъ баро даарх а, маларх а, цу набарх а адам хадош хӀума ду иза. «وإذا قضى نهمته», шен болх, шен Ӏалашо чекхъяьлчи, «فليعجل إلى أهله», сихо йойла цо шен доьзалга юхаверзаре. ТӀаккха и хӀунда ду, хӀусамнана, масалан, цунна вай ма-аллара дӀадала дезаш хьакъаш ду. И хьакъаш эша ца дан, цуьнга сихонга юхаверза, тӀаккха иза хьоьжуш ца латтийта шен хӀусамдега. ТӀаккха иштта ду кхин а дуккха шен берашка хьажа, шен доьзалга хьажа, шен хьашт дӀадаьлчи, шен хӀусаме юхаверзар, сихо яр иза мустахьаб ду боху Ӏелимнаха. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.